Къарачай-Черкесияны башчысы Темирезланы Рашид хар джыл сайын да этиучюсюча быйыл да Халкъ Джыйылыуну депутатларына чакъырыу этди. Багъалы джамагъат, терен бушуу этиб билдиребиз арабыздан къазауатны ветераны Къанаматланы Абулну джашы Хамит джашаудан кетгенин. 1941 джыл 22 июньда Ата джурт къазауат башланнганына аталыб, бушуу кюнде эсгертмелиге окка хансла салдыла. Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Республикадан къысха хапарланы беребиз. Черкесск шахарны Джарыкълыкъ къаласында джыйылгъан миллетни аллында республиканы башчысы Темирезланы Рашид быйыл республиканы Халкъ Джыйылыуну депутатларыны джыл сайын да этиучюсюча посланияны этди. Андан Халкийичланы Зумратны репортажына къарагъыз. Озгъан джылда белгиленнген ишлени къаллай бири тыннганы, энтда да джыл бошалгъынчын да къралыбызны башчысы уруннган миллетни джашау болумун игилендирирча мадарланы къураб, белгиленнген проектлени ненчасы этиллиги да ачыкъ болгъанды. Республиканы экономикасы, культурасы мийик ёсерча мадарланы къураргъа кереклиси хакъды. Аны юсюнден ушакъ бардырды Къарачай-Черкес Республиканы тамадасы Темирезлени Полисбийни джашы Рашид. Сегодня, в соответствии с Конституцией Карачаево-Черкесской Республики, представляю вам доклад-послание об основных результатах социально-экономического развития Карачаево-Черкесии в 2023 году. Обозначу приоритетные задачи на основе стратегии развития нашей страны на ближайшие годы, сформулированной президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным в послании Федеральному собранию. Если ещё два года назад развитие республики было сосредоточено на обеспечении стабильности во всех сферах жизнедеятельности общества, переформатировании работы в условиях санкций, то теперь акцент смещён на разработку долгосрочных стратегических решений в экономике и социальной сфере. За минувшие 5 лет нам действительно удалось добиться ощутимых позитивных изменений в улучшении качества жизни наших граждан. Но главное, это не цифры, не масштаб преобразований, а социальное самочувствие наших граждан, которое включает в себя чувство гордости за свою страну, за свою родную республику, даёт ощущение безопасности, стабильности и уверенности в будущем. Эм уллу баш борчубуз — ол Украинада бара тургъан спецоперацияны аскерчилерине болушлукъ этиу. Алагъа деб Фонд защитников Отечества бёлюм къуралгъанын, анда хар кюн сайын аскерчилени кеслерине, аланы юйдегилерине болушлукъ этилгенлей турады деб чертди. Мындан ары да бу ишге уллу эс бёлюннюгюн да ангылатды. Аны тышында да джаш тёлюню арасында «Махар» атлы форум къураллыкъды. Россияны джаш тёлюсю, джаш тёлюню региону дагъыда аллай проектлени ишлеб башларыкъдыла. Андан сора да джаш тёлюню парламенти да боллукъду. Алагъа не джаны бла да болушлукъ берилгенлей турлукъду деб айтылды чакъырыуда. Нам важно продвигать здоровый образ жизни, бережное отношение населения к своему здоровью, в том числе за счёт создания условий и стимулов для поддержания здорового долголетия. Перейду к мерам социальной поддержки. Один из вопросов, находящихся на особом контроле, является социальная защита населения. На сегодняшний день в регионе реализуется более 30 мер социальной поддержки льготных категорий граждан. Начиная с 2019 года объём финансирования, направленного на социальную поддержку, вырос на 30% и уже составляет на сегодняшний день более 4,1 миллиардов рублей. Наш президент Владимир Владимирович Путин объявил 2024 год годом семьи. Данное решение направлено на популяризацию государственной политики в сфере защиты семьи, сохранения традиционных семейных ценностей. Къысхасыча айтыргъа, Къарачай-Черкесияны ичинде уруннган адамланы джашау болумларын игилендирир ючюн кёб тюрлю затла этилликдиле деб джазылады посланияда. Халкечлени Зумрат, Артур Мхцы, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Багъалы джамагъат, бу кюнледе бизни миллетни белгили уланы, Уллу Ата джурт къазауатны ветераны, кёб джылланы партия, совет къуллукълада ишлеб, къралына, миллетине кертилей къалгъан Къанаматланы Абулну джашы Хамит джашаудан кетди. Аллах джандетли этсин. Уллу Ата джурт къазауатны кюнлери бизден узая барсала да, уруш салгъан джарала кёзюу-кёзюу бла ачыб, эсибизге сала турадыла. Уллу Ата джурт къазауат башлагъан кёзюуде джылы джетмеген Хамит кеси ыразылыгъы бла комиссариатха урушха барыргъа къагъыт джазады. Алай а аны артха тыйыб туруб, Орджоникидзе шахарда связистле хазырлагъан училищеге окъургъа джибередиле. Анда окъуб бошагъынчы да офицер чин алыб, Ржев шахар ючюн баргъан къаты урушлагъа къошулады. Былайда къуршаугъа тюшген дивизияны аскерчилерин чыгъарыб, джигитлигин да кёргюзеди. Сау айны саутум болмагъанлай, полк бла дивизияны ортасында келечилик джюрютюб, мен сынамагъан къыйынлыкъ къалмагъан. Бютеу уллу джолла, кенг джолла, таш джолла, барысы немецлени къолунда эди да, чегет бла, чегетни къырыб, делянка этиб, ма агъачланы былай тизиб, мырзыланы, мачакъланы юсю бла джол этиб, аны бла тёрт армиядан кёб армия ма алай окружение тура эди. Къазауатны эм къыйын джерлеринде болгъанды Къанаматланы Хамит. Бир джерде да кесини борчун толтурмай, неда артха турмай баргъанды. Джигитлиги ючюн кёб кърал саугъалагъа тыйыншлы болады. Къарачайны къраллы джауу деб кёчюрген заманда да Хамитни башха миллетге джазыб, хорлам кюннге дери уруш этгенди. Талай кере джаралы болса да, ызына аскер бёлекге къайтыб тургъанды. Хорлам келиб, рахат джашаугъа чыкъгъандан сора да миллетине къыйын кюнледе кёб джарагъанды. Сабийлени бек сюе эди. Ала бла ушакъла этиб, патриотлукъгъа, ата джуртларын сюерге юретгенлей тургъанды. Бек иги адам эди, онглу адам эди. Муну айтыб бошаяллыкъ тюлдю, эртденден иерге дери айтыб турса да, бу этген затны киши да этмеген дерге боллукъду. Керти ашхы адам эди да. Кёб хапарлаша эди, кёб хапар айта эди. Элибизде, республикада аны билмеген джокъ болур. 75 джылны медали, «За отвагу» медалин ахыры табыб бердиле. Къазауатны заманында да бу бек кючлю къазауат этгенди. Аллах рахмат этсин. Джандетни тёрюсюнде рахатланыргъа Аллах насыб берсин, я Аллах. Иги адам эди, онглу адам эди. Быллай адамларыбыз кетселе, барыбыз да бушуу этебиз, я Аллах. Ма бу адамны атасы-анасыны да махталгъанлары алайды, муну да кесин неме этгени да, кесин тутханы да, кесин неме этгени да алай болгъанды. Ол гитчеликден не кёрген эсе, ол немени миллетге, адамына, джууугъуна берирге кюрешгенди. Бизни барыбызгъа да уллу немеси бар эди, муну хурмети бар эди. Барыбыз да муну сюе эдик, неме эте эдик, айтханына тынгылай эдик. Я Аллах, сен муну бизни ортабыздан айырдынг эсе да, джандетни тёрюнден айырма, я Аллах, сен муну анда баргъан джеринде да кесини ала кетген ахлуларына, я Аллах, бет джарыкълы тюбеб, аланы орталарында рахатланыргъа, я Аллах, сен насыб эт. Къанаматланы Хамитни юйдегиси да анга кёре тюз урунуу бла окъуб, усталыкъла алыб, ариу джашайдыла. Тюз хоншулары да ма аны юсюнден айтады. Мен бла бир бёлек заманны бирге джашагъанбыз. Иги адам, ашхы адам, онглу адам. Аллаху Тагъала игилигин, ашхылыгъын сууаб базманына джазсын, ол дуниясы кенг, джарыкъ болургъа Аллаху Тагъала насыб этсин. Миллетибизге уллу сый къоюб барады, сыйын кётюргенлей айланнганды. Бары да Аллаху Тагъала сууаб базманына джазсын. Ызындан огъур аякъ Аллах къойсун. Кенг болсун, джарыкъ болсун ол дуниясы. Аллында кетген ахлулары бла джарыкъ бетден тюберге Аллах насыб этсин. Бери келиб джыйылгъан миллетге кесини ыразылыгъын билдире сёлешди Къанаматланы джууукълары да. Къралны ичинде кесини атын айтдырыб, дуниягъа да болушуб джашагъан адам эди, керти адам эди, ачыкъ адам эди. Тукъумуна да, миллетине да джарагъан адам эди. Бюгюнлюкде ичибизден айрылыб кетиб барады да, Аллах кеси джол берсин. Айтыр сёзюн Аллах аузуна салсын, ол бир дуниясы джарыкъ болсун. Аллында кетген ахлулары бет джарыкъ тюбеширге Аллах кеси берсин. Къалгъанлагъа огъур аякъ къоюб кетгенлерин Аллах кеси этсин. Дунияны башында къазауат келтирген къыйынлыкъ унутулмайды. Аны ачы тауушу джюреклеге къоркъуу сала джашайды биргебизге. Къанаматланы Абулну джашы Хамитни да урушланы кёзюуюнде бизни бюгюнлюк эркин джашауубуз ючюн этген джигитлигин, ёткюрлюгюн унутмай, джаш тёлю ёмюрлеге элтирикди биргесине. Чотчаланы Ахмат, Ашибоков Мухаммед, «Джангылыкъла». Хурметли джамагъат, бусагъатда рекламагъа къарагъыз, андан сора бериуюбюзню бардырлыкъбыз. Привет, Баден-Баден! Только утро, а фрау Миллер уже на променаде. Стоп, стоп, притормози. Вообще-то это Елена Павловна из города Ессентуки, и на ней изящные туфли из магазина «Еврообувь». «Еврообувь». Красота и качество. Здесь и сейчас. Современная хирургия катаракты и глаукомы в клинике высоких технологий микрохирургии глаза в городе Ессентуки. Выполняем операции по полису ОМС. Ессентуки, Гоголя, 80. Стал поваром и купил квартиру. Стала юристом и купила машину. Стал механиком и открыл своё дело. Ставропольский кооперативный техникум. Выбирайте специальность и исполняйте свои мечты. Хирургия катаракты любой сложности в клинике глазной хирургии доктора Крылова «Окулюс Арт». Доваторцев, 39А, 43 73 87. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8 938 333 90 00. Карачаево-Черкесскому филиалу университета «Синергия» 30 лет. Филиал — единственный негосударственный вуз на Северном Кавказе, который имеет лицензию по специальности «Лечебное дело» и выдаёт диплом государственного образца. Лечебное дело — одна из самых востребованных специальностей в медицине. Хочешь стать успешным врачом? Поступай в Карачаево-Черкесский филиал университета «Синергия». Вся информация о поступлении и обучении по адресу: Черкесск, проспект Ленина, 83, или по телефону 20 26 00. Дар и достояние народа, переданное нам предками, это язык. Как сохранить? Есть решение. Мен къарачай тилни окъургъа юренеме. Самоучитель карачаевского языка. Приобрести вы можете, позвонив по номерам 8 918 225 46 20, 8 929 861 65 99. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельные принадлежности, одеяла, дивантеки, полотенца и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Черкесск, Октябрьская, 321Б. Телефон 8 929 860 80 36. Продаётся двухкомнатная квартира в городе Черкесске по улице Калантаевского, 37. Телефон для справок: 8 928 025 95 93. Всероссийская государственная телерадиокомпания, ГТРК «Владивосток» представляют юбилейный международный фестиваль телевизионной документалистики «Человек и море-2024». Журналисты, режиссёры, операторы, блогеры с помощью своих фильмов и репортажей рассказывают о величии и красоте океана, истории морских городов, о людях, которые работают в море и служат Отечеству. Заявки принимаются до 1 июля. Все подробности на сайте vestiprim.ru/фестиваль. Встречаемся во Владивостоке. В эфире Радио России Карачаево-Черкесия. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Июнну 22-си, Уллу Ата джурт къазауатны башланнган кюню, бизни къралда бушуу кюннге саналады. Ол кюнню белгилей, бютеу уллу къралыбызны эллеринде, шахарларында къазауатда джигитлик этиб джан берген джашланы атларын эсгере, къабырларына, ёмюрлюк отну къатына гокка хансла саладыла. Республикан аралыкъда да аллай иш бардырылды. Озгъан кюнледе, июнну 22-синде, республиканы башчылары, депутатла, джамагъат-политика къуллукъчула, джаш адамла, окъуучула да Черкесск шахарда Джигитлени аллеясында салыннган ёмюрлюк отну къатына барыб, баш ие, гокка хансла саладыла. Уллу Ата джурт къазауатдан джарсымагъан хазна бир адам да къалгъан болмаз. Артыкъ да бек бизни миллетибиз да кёчгюнчюлюкню да сынагъанды. 16 мингден аслам джашыбыз къралыбызны джаулары урушлада къан тёге тургъанлай, Аланы юйдегилерин, сабийлерин, ата-аналарын алып барып, Орта Азияны къум тюзлерине тёгюп, кёп къыйынлыкъ чекдиргендиле. Уллу Ата журт къазауатда жигитликни кёргюзюп, 12 жашыбызгъа да Совет Союзну эмда Россияны Жигити деген сыйлы ат аталып, кърал саугъалагъа ие болгъандыла. Шахарда ингир ала «Свеча памяти» деген акция бла жаш адамла «Ёлюмсюз полк» деген ишни бардырадыла. Къазауат салгъан къыйынлыкъла адамланы жюреклеринден кетмейдиле. Ёмюрлеге биргелеринде турадыла. Жер башында къайда да къазауат болмасын. Ёсюп келген тёлю рахатлыкъда, мамырлыкъда жашаргъа Аллах буюрсун. Чотчаланы Ахмат, Михак Аракелян, «Жангылыкъла». Къарачай шахарда урунууну эмда къазауатны, аскерчиликни жолунда кеслерини борчларын толтуруп къайтханланы ветеран совети эмда жамагъат-политика къуллукъчула бла бирге жаш адамла, атала, анала да келип, «Свеча памяти» деген акцияны бардырдыла. Къарачай шахарны къыйырында къазауатны заманында урушлагъа кетип, андан къайтмай къалгъан эсгертмени къатында бушуу митингни бардырдыла. Жыйылгъан миллетни аллында жамагъат-политика къуллукъчула Ата журтубузну чеклерин сакълай аскерчиликге жашауларын берген ветеранла, офицерле, Афганистанда аскер борчларын толтуруп къайтхан жашла, дагъыда кёпле аскерчиликни къыйын жолларындан хапар айтдыла. Уллу Ата журт къазауатны кёзюуюнде жигитликле этип, жашларыбызны атлары жазылгъан сын ташлагъа гокка хансла салдыла. Энди уруш болмайын, рахат жашауда жашаргъа Аллах буюрсун деп тилекле тиледиле. Бизни къартларыбыз, къарт анябыз, аттяларыбыз ол къазауатны заманында болгъан этгенлерин биз эсибизде тутуп турургъа керекбиз. Ала бизни ючюн этгенлени барын, биз тынч, ариу жашауда жашар ючюн, аны барыбыз да эсибизде тутуп билирге керекбиз. Ма алай кюнледе, затлада аланы эсибизге тюшюрюп, сау бол деп айтып турургъа керекбиз. Была кеслерине къыйынлыкъ этип, бизге иги затла этгенле, биз ма былай тынч заманда жашарча. «Къарачай ылан» халкъ жамагъат организацияны Къарачай бёлюмюню тамадасы, кёп жылланы миллетибизни жашау болумун игилендириуде кюрешген Къочхарланы Жашарбек да жаш тёлюге, миллетибизге да рахатлыкъ, мамырлыкъ айтды. Адамла жукълап тургъанлай, оюн къурмагъан. Ала уяннгандан сора, танг атхандан сора кирселе да боллукъ эди, уже болгъандан сора бу зат. Андан уллу сыйсызлыкъ, андан уллу гюнах не барды жерни юсюнде? Жукъусунда тургъан адамланы башындан окъну, топну къуюп, аланы тюп этгенден. Аланы Аллах кечмеди. Тюп этди аланы да. Ала да бек кёп къырылгъандыла. Бизни кёп къаныбызны да тёкдюле, бизникилени да. Совет аскер ёрге турду, биринчи кюнледе дейдиле. 14-15 жыл болгъандыла да, 16. Сирелип, мен да барама, мен да барама къазауатха деп. Ма былайда Оунакъгъа военкоматыбыз бизни толуп тургъан Карачаевскде. Ала ол артыкълыкъны кётюралмайын, миллет бир болуп, бир-бирин ангылап, бир-бирине билек болуп, къаяча сирелип ёталмады. А фашистле хорлаялмадыла. Аллах жандетли этсин анда къырылгъанларыбызны, жан бергенлерин Ата журт ючюн. Аллах быллай урушланы адам улуну акъылы жетип, мындан ары тыяр жанындан болсун. Эски отланы жукълатсын сыйлы Аллах, жангы отланы къозгъамасын деп, ма ол тилекни тилейме. Жерни юсюне мамырлыкъ, адамлагъа сабырлыкъ. Хар юйге къатышмагъан, хар юйге тиймеген къалмады ма бу уруш, уллу уруш, Ата журт къазауат. Аллах ёлгенлени барын да жандетли этсин, сауларын сау-эсен, тынчлыкъда, эсенликде къууанч эте жашасынла бары да. Бюгюнлюкде къазауатны къыйынлыгъы жетип, окъ-топ атылгъан жерледе алкъын аланы ызлары сакъланады. Бир къауум жерледе уа кюрек бла жерни къазсанг, осколкала чыгъадыла. Уруш тохтагъанлы кёп заман кетсе да, ол кесин билдиргенлей турады. Бизни бюгюн къыйын кюнюбюздю. Бизни къралыбызны къыйын кюнюдю. Барыны кёлюнде, муратында, эсинде тургъан затладыла была бары да. Къазауат болгъанды, къырылгъанды миллет. Талай бир миллетни къыргъанла, кирип келип къралыбызгъа, элибизге, жерибизге. Аны юсюне да мындан ары кёчюрдюле, андан бери келтирдиле. Къайдам, бизни миллет да кесин Орта Азияда да, къалгъан джерде да кесин адамча, эр кишича тутуб келгенди. Бюгюн-бюгече да бизни миллетибиз кърал къазауат этген джерде да кесини атын айтдырады. Айтдыргъан да этерикди. И мындан ары да айтдырлыкъды. Аллах айтса, биз хорларыкъбыз. Бюгюнлюкде энтда Украинада ёлюм келтирген уруш барады. Анда да аталарыны джолуна керти болгъан джашла джигитлеча сермешедиле. Чотчаланы Ахмат, Аракелен Михакъ, «Джангылыкъла». Уллу Ата джурт къазауатны кёзюуюнде фашист аскерлени Кавказ ауушлагъа джибермей, Архыз ёзенде къаты урушла баргъандыла. София талада, Къарнаш къабырлада бу кюнледе аталыб джыйылыу болду. Андан репортажгъа къарагъыз. Уллу Ата джурт къазауатны джели бизни джерлеге джетгенинде, Архыз ёзенде бет джанла салыб, фашист аскерлени джибермей тургъандыла совет аскерчиле. Ол кёзюуде уа тау ауушладан аскерчиле бла сабийле, джаралы адамла да ётгендиле. Ахыр сермешиу София таланы къатында богъанды. Былайда немецлени бир кюннге алларын тыйыб, тау артына баргъан сабийлени, къартланы, джаралы аскерчилени ары аудургъандыла. Ма бюгюнлюкде былайда 200-ден аслам аскерчи, андан сора да къолуна сауут алыб, алагъа къошулгъан элчиле, къарт да, джаш да, атлары белгисиз адамла Къарнаш къабырлада джатадыла. Аланы ичинде кёб миллетни келечилери болгъанды. Бизни миллетден да талай адам болгъаны белгилиди. Хар джыл сайын да былайгъа Зеленчук районну администрациясындан къуллукъчула, культура-джарыкълыкъ ишлени адамлары, окъуучула, аскерчиле, джамагъат-политика къуллукъчула келиб, джигитлеге сый бере, эсгертмеге гокка хасла саладыла. Былайгъа чекни сакълагъан аскер къуллукъчула келиб, эсгертмелеге къарагъанлай, сакълагъанлай турадыла. Джыйылыуда митингни ача Зеленчукдан сени орус дин къуллукъчусу кеслерича дуа окъуду. Былайда джыйылыуну бардыргъанла ол кюн ахыр уруш болгъанын белгили эте, хапарын айта, сёзню районну администрациясыны тамадасы Шайдаров Александргъа бердиле. Мы не должны никогда забывать эту дату, помнить, чтить наших предков, которые отдали свою жизнь за то, чтобы мы с вами жили, чтобы жили наши дети, чтобы развивалась наша страна. Сейчас события снова повторяются, и снова против нас восстал весь западный мир. Идёт СВО. Я хочу пожелать, чтобы наши ребята, которые там находятся, побыстрее вернулись домой к своим семьям, чтобы это всё закончилось, и чтобы всегда над нами было мирное, чистое, голубое небо. Митингде дагъыда МВД-ны эмда полицияны джамагъат бла ишин бардыргъан МОБ-ну ветеранларыны тамадасы Батчаланы Мухат бусагъатда аскерчиликни джолунда, къралыбызны ичинде кеслерини къуллукъларын толтуруб къайтхан ветеранланы, офицерлени, афганчыланы союзуну тамадасы Орусланы Назби, казакланы атаманлары Миронычев Виктор, чекни сакълагъан аскерчилени атындан Джимакулов Аслан, дагъыда кёб башхала сёлешдиле. Бары да Къарнаш къабырлада асыралгъан джашланы сыйларын кёрдюле. Хар джыл сайын ма былайгъа джыйылыб, ма бу Кавказда, переваллада, урушда ёлген джашланы къабырларына келиб, ма былайда захоронениягъа келиб, аланы эсгере турабыз да, биз аны унутмазгъа керекбиз. Нек унутмазгъа керекбиз? Биз аны джаш тёлю билирге керекди. Бизни аталарыбыз, бабаларыбыз, ма бизни бюгюн ма бу спокойный, ариу джашауда джашар ючюн джан бергенле. 27 миллиондан артыкъ адам. Аны ичинде Кавказда, ма бу Кавказ ауушда да где-то миллион адам къырылгъанды. Ма бу Къарнаш къабырлада, былайда орус да, чуут да, къарачай да, башха миллетле да, бары да барла ма былайда. Аны ючюн айтылады Къарнаш къабырла деб. Вот, аланы бары да белгили тюлдю. Биз билген этебиз, что ма былайда Кавказ ауушланы сакълагъан болгъан миллет да бир болуб, ма бу тёре, ма мында джашагъан миллетле бары да тышындан келди да болгъанла. Аланы ичинде къазауатны заманында бизни 11, 12, 11 героюбуз барды. Аланы ичинде СВО-да да ма Боташланы Къанамат, керти аталарыбыздан, бабаларыбыздан, къалай айтайыкъ, ма бюгюн керек болгъанында къралыбызны джакъларгъа барып, Украинада къазауат этип, герой болгъанды. Аны кибик бизни джашларыбыз ма бюгюн да къазауат этелле анда. Героически сражаются дегенлей. Бизни ючюн, къартла ючюн, джашла ючюн, ма бизни къралыбызда тынчлыкъ болур ючюн. Ол, аны магъанасы сабийлеге, ёсюп келген тёлюге бек уллуду. Аны айтып айтмазчады. Джаш тёлюню патриотлукъгъа, ата джуртларын сюерге, школлада аскерчиликни ал дерслерин бериуде афганчыланы уллу юлюшлери бар. Бюгюн болгъан ишни юсюнден айтады Оруслан Назбий. Бери таулагъа къысылып, ала бла къазауат этип, бек къуру орус болмай, талай-талай миллет, бизникиле да болсунла, алай муслиман болсун, орус миллет болсун, барысы да ма бери бу ариу таулагъа келип, къазауат, ким эсе джан бергенди, ким эсе да окъдан, топдан ёлгенди, ким эсе кюрт тюбюнде къалгъанды. Но ала кюрешген, нечик кюрешгенле? Ол джау адамны, джау джерибизден, къартларыбыз ёсген джерде, сабийлерибиз ёсген джерде къыстайыкъ деп кюреше эдиле да. Киши да джанын алай берирге, былай бош берирге кюрешмейди, излемейди. Амалсыз болуп келген эсе къыйынлыкъ, ол къыйынлыкъны аллына чыгъып, барысы да батырлыкъ этерге кюрешгенле. Тиширыу болсун, эр киши болсун, сабийледен башлап. Ма биз тургъан, биз этилген бюгюн джумуш мында да асыралып турала. Урушланы, джигитлени юсюнден кёп джырла, джазыула джазылгъандыла. Аланы да Зеленчук районну «Джарыкълыкъ» юйюню артистлери джыйылгъанланы кёллерин кёлтюре, Кипкеланы Мудалиф да джырлады. Не осталось порой имён тех, кто приняли смертный бой, стали просто землёй, травой. Только грозная доблесть их поселилась в сердцах живых. Этот вечный огонь, нам завещанный одним, мы в груди храним. Къазауатдан уллу къыйынлыкъ келтирген джокъду дунияны башында. Къазауат келсе, адамланы джашаулары бузулгъан этеди. Къырылгъан этелле адамла. Уруш-тюйюш этип. Мындан ары къазауат болмасын. Ма бюгюн кюн биз былайгъа келип, къарнаш къабырлада бизни джерибизни сакълай ёлген джигитлеге сый беребиз да. Аланы сыйлары кюнден кюннге мийик болсун, ёсюп келген джаш тёлюге аланы этген джигитликлери юлгюдю. Аллах къралыбызгъа тынчлыкъ берсин, рахатлыкъ берсин. Чотчаланы Ахмат, Карпенко Виктория, «Джангылыкъла». Багъалы джамагъат, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Республиканы джерине джылы джай келди. Орта тергеу бла кюндюз 24-26 градус, кече да 16-17 градус джылылыкъ сакъланады. Тау башлада джангур джауады. Кюндюз 18-20 градус джылы, кече да 14-15 градус тёбен тюшюп салкъын болады. Черкесск шахар бла аны тёгерегинде эллени иссилик кючлегенди. Алай а эртден ингир кюн чыкъгъандан салкъын аяз урлукъду. Кюндюз 30-35 градус исси, кече да 18-20 градус джылылыкъ сакъланныкъды. Ыйыкъны аягъына дери быллай хауа болум сакъланнганы себепли, таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары джоллада чарпыу болмазча сакълыкъгъа чакъырадыла.